obat sirup itu tiba-tiba menghilang dan sebagainya. Nah, kita bahas hari ini tentang keamanan khasiat dan mutu obat batuk sirup. Kita tahu sediaan sirup ini banyak sekali beredar di masyarakat dan ini salah satu bentuk sediaan yang sangat digemari oleh masyarakat, terutama oleh pasien anak-anak. Ini salah satu sediaan yang paling banyak dicari. Dan kalau dikaitkan dengan penyakit batuk pun juga banyak yang diderita oleh anak-anak. Nah, pastinya hari ini kita akan mengulas tentang keamanan dan khasiat mutu dari obat batuk sirup, dilihat dari segi farmakologisnya, kemudian dari obat batuknya sendiri. Dan tentunya ini adalah materi yang sangat penting bagi kita karena kita sebagai lini terdepan pelayanan kefarmasian harus pandai dong ya, lebih pandai dari masyarakatnya Ibu Apoteker Lucy ya. Apalagi apoteker tanya obat, tanya apoteker ya. Baik, silakan untuk Apoteker Lucy untuk menyampaikan materi kita yang pertama, keamanan dan khasiat mutu obat batuk sirup. Silahkan. Oke, terima kasih Bu Apoteker Ulfa sudah memperkenalkan saya dengan singkat dan tadi sangat menarik sekali memperkenalkan dirinya Bu Apoteker Ulfa. Jadi kita kenalan lagi ya Bu Apoteker Ulfa ya. Dan hari ini materinya topiknya menarik banget karena memang walaupun kalau kita bicara batuk gitu ya, PR-nya belum selesai. Kalau teman-teman di lapangan tentunya menerima keluhan pasien batuk ini setiap hari pasti ada. Ya, setiap hari pasti ada. Dan kalau misalnya ditanya susah nggak manajemennya? Sebenarnya tidak susah, tapi yang terjadi menjadi kompleks. Kenapa kompleks? Karena tata laksana batuk itu ternyata berbeda-beda pada saat teman-teman menjumpai profil pasien, misalnya kondisi khusus hamil, atau pada saat pasien itu ternyata tidak dapat mengungkapkan sebenarnya batuknya ini batuk karena alergi, atau batuknya karena memang batuk flu, atau batuknya memang batuk karena berdahak atau kering. Ini menjadi tantangan buat apoteker dan tenaga teknis kefarmasian. Dan yang terlebih lagi adalah kita baru saja melewati masa-masa sulit gitu ya, di mana pasien ini menjadi khawatir dengan banyaknya kejadian-kejadian akibat penggunaan obat sirup. Nah, sejauh mana nih dampak terhadap kepercayaan pasien terhadap sediaan sirup? Dan bagaimana nih peranan kita sebagai tenaga kefarmasian dan apoteker untuk memberikan informasi yang jelas dan tepat agar pasien yang menginginkan atau mendapatkan obat sirup, karena kita tahu obat sediaan sirup ini punya banyak kelebihan, terutama untuk anak-anak yang tidak dapat tergantikan oleh obat-obat bentuk tablet maupun puyer. Nah, tentunya di sini peranan kita menjadi sangat besar ya. Jadi saya izin untuk share screen dan kita nanti diskusi ya teman-teman. Materi yang kedua oleh Ibu Eka mungkin nanti akan memperdalam lagi materi yang nanti saya sampaikan. Oke, saya izin share screen Ibu Apoteker Ulfa. Nanti kalau waktu saya sudah habis atau suara saya putus-putus, saya diingetin ya, kan tadi ada beberapa peserta yang menyampaikan putus-putus, tapi saya mendengar suara Ibu Ulfa dengan jelas. Mungkin internet di tempat teman-teman ya. Baik, saya share screen. Oke, mana ya materinya? Sebentar ya. Tuh. Oke, ini dia dapat. Iya, Pak Heri, kalau komputer baru itu sebelnya itu kenalan dulu gitu. Aduh, untuk orang-orang yang udah biasa posisi poena gitu ya dengan komputer yang lama, ada komputer baru tuh R, R banget. Baik teman sejawat semuanya dan teman-teman tenaga teknik kefarmasian yang mungkin hari ini juga bergabung. Hari ini kita akan diskusi terkait dengan bagaimana nih keamanan, terus kemudian khasiat, terus bagaimana mutu obat batuk sirup, dan kita nanti akan fokus karena batuk itu banyak banget penyebabnya ya. Jadi kita akan fokus pada tata laksana batuk berdahak. Nanti kapan-kapan Pak Heri akan mengadakan lagi seminar webinar terkait batuk-batuk jenis lainnya. Karena batuk saudaranya banyak, kembarannya banyak gitu ya. Tata laksananya banyak sekali irisannya. Jadi teman-teman tentunya harus menguasai batuk seri 1, seri 2, seri 3. Oke, baik. Ini adalah topik diskusi kita hari ini yang kita akan diskusikan bersama-sama teman-teman. Kita mau ulas kembali nih di lapangan. Kalau saya ingin bertanya kepada teman-teman semuanya yang praktek di lapangan, apakah sejauh ini sirup sudah aman atau belum?
tentunya teman-teman bisa menyampaikan atau bisa bercerita nih, kalau menurut teman-teman di pelayanan kefarmasian, ketika pasien itu datang untuk membeli obat batuk dan teman-teman menawarkan obat batuk sediaan sirup, menurut teman-teman pasien ini udah percaya dengan keamanan obat sirup atau masih ada yang ragu? Saya kepengen teman-teman memberikan feedback kepada saya. Apakah pasien yang datang ke apotek untuk membeli sediaan sirup dan membeli sediaan obat batuk dan teman-teman merekomendasikan obat sirup, apakah A, pasien masih ragu dan takut, B, pasien sudah merasa aman dan nyaman serta percaya? A, masih ragu dan takut, B, sudah aman dan percaya. Saya pengen lihat dari seluruh Indonesia bagaimana profil pasien. Oh, masih ada yang A. Ada juga yang B. Ya, A, B. Berarti masih banyak ya pasien yang berdasarkan praktek teman-teman sejawat semua, ini pasiennya masih khawatir gitu ya terkait dengan keamanan obat sirup. Jangan-jangan nggak cuma pasiennya. Sekarang saya balik tanya. Oke, kita stop ya kuisnya ya. Saya balik tanya. Teman-teman sendiri saat ini, apakah semua teman-teman sudah merasa yakin gitu ya bahwa semua sediaan sirup yang di belakang nih, yang di gudang farmasi atau di gudang apotek ini aman, atau teman-teman masih ragu karena masih banyak pengumuman yang mana yang udah aman, mana yang belum? Sudah yakin? Sudah yakin? Ya, ini ganti kuis ya, teman sendiri ya, bukan pasien ya. Teman-teman sudah yakin semua sediaan sirup aman? Atau B, teman-teman masih menunggu, bertanya-tanya, apakah obatnya yang kita mau beli atau sediaan kita yang di gudang itu sudah aman atau belum? A, B ya. Baik. Jadi dari sini kita bisa melihat ya teman-teman semua, teman-teman sejawat, ternyata tidak hanya problem keamanan atau kepercayaan terhadap obat sediaan sirup ini dialami atau dirasakan oleh pasien. Ternyata teman-teman juga merasakan sebenarnya kayak kita nih, saya punya sediaan sirup banyak nih. Saya coba cek nih, ini aman, tapi tiba-tiba ada sediaan sirup yang saya tidak bisa cek nih. Kemana nih? Atau kemudian tiba-tiba sediaan sirup ini udah lama nggak keluar kan tidak jelas statusnya ya. Ini aman atau nggak aman? Akhirnya menimbulkan keraguan-raguan. Tuh teman-teman masih menjawab yang B banyak banget ya. Jadi kayaknya dengan adanya webinar ini mudah-mudahan teman-teman sedikit bisa memberikan keyakinan pada diri sendiri maupun nanti keyakinan pada saat memberikan edukasi maupun informasi kepada pasien ya. Jadi kita akan diskusi satu, apakah saat ini sirup aman atau tidak aman? Atau masih ada isu-isu terkait sediaan sirup. Kedua, sebenarnya kalau terkait dengan batuk, apa sih yang teman-teman perlu ketahui? Karena kita tahu bahwa beberapa penyakit yang keluhannya ringan sampai sedang, ini kita bisa tangani dengan swamedikasi. Ya, jadi tentunya kalau teman-teman menguasai profil pasien, menguasai jenis batuk, tata laksananya, ini akan menjadi tantangan buat teman-teman pada saat teman-teman memberikan edukasi, informasi, dan yang terlebih-lebih adalah membantu pasien untuk menangani batuknya. Dan yang ketiga adalah kalau kita sudah ketahui apa aja profilnya, kemudian bagaimana keluhannya terjadi atau etiologinya, baru kita bisa masuk ke manajemen batuk dan tata laksana swamedikasi. Banyak sekali dari kita teman-teman sejawat belum mengetahui bahwa swamedikasi atau pelayanan obat pengobatan sendiri tanpa resep itu juga ada algoritmanya gitu ya. Masing-masing ada algoritmanya, batuk ada algoritmanya, keluhan terkait dengan sakit kepala, terkait dengan diare, semua ada algoritmanya, di mana di algoritma itu kita bisa di-guide atau di-guidance ini menuju ke arah kita bisa lakukan swamedikasi atau ini menuju ke arah banyak banget faktor yang kita tidak ketahui dan kondisi pasien berbahaya sehingga tidak kita lakukan swamedikasi dan kita berikan saran kepada pasien untuk dirujuk gitu ya. Nah, ini penting banget untuk teman-teman ketahui algoritmanya terutama untuk batuk, kapan kita bisa lakukan swamedikasi, kapan kita tidak dapat melakukan swamedikasi. Dan nanti terakhir kita akan masuk ke dalam contoh studi kasus ya, teman-teman. Oke. Bab pertama, chapter pertama, kayak kuliah ya, chapter pertama. Biar nggak tegang ya, nih hari Sabtu mendung tadi di Blitar, kata Bu Ulfa, nih Jakarta udah mendung nih Bu Ulfa, mudah-mudahan aman, hujan nggak hujan gitu ya. Nah, pertama, chapter pertama, sirup, aman nggak?
Ya, tadi saya sudah assessment kepada teman-teman dari sisi pasien, dari sisi teman-teman tetap masih ada yang menjawab rasanya belum yakin tentang keamanan sirup gitu ya. Baik, mari kita ulas. Nah, seperti kita tahu ya teman-teman, ke dunia kefarmasian dunia ya, bukan hanya Indonesia ya, dunia bahkan WHO, FDA dan kemudian juga BPOM bekerja keras sekali untuk mengetahui permasalahan-permasalahan terkait dengan kasus gagal ginjal yang pernah kita alami. Dan kalau di Indonesia sendiri kasus gagal ginjal ini ternyata sudah berdasarkan data terakhir yang saya ambil itu 323 pasien ya, di mana 190-nya adalah pasien anak-anak yang kemudian tidak tertolong. Nah, dari yang disampaikan oleh Kementerian Kesehatan itu juga menyampaikan bahwa ada beberapa penyebab terjadinya gagal ginjal akut akibat dari keracunan obat atau akibat dari cemaran dalam sediaan sirup yang diduga adalah cemaran etilen glikol, dietilen glikol, dan kemudian etilen glikol butil ether. Nah, tentunya ini yang akhirnya membuat geger gitu. Kok bisa ya sediaan sirup yang selama ini sangat membantu pasien dan kita juga sangat nyaman sekali menjual karena satu, terutama untuk pasien anak-anak ya, sirup ini bisa diberikan rasa, warna, dan kemudian bentuk yang menarik untuk anak-anak dapat menjadi adherence atau patuh menggunakan obat-obatan. Tapi dengan adanya kejadian gini PR banget nih buat kita nih. Akhirnya kemudian semua obat-obat sediaan akhirnya tidak menggunakan sediaan cair, kemudian diracik. Tinggilah tingkat racikan kita. Waktu tunggu makin lama. Kemudian belum lagi PR-PR yang sampai sekarang belum kita tahu dampaknya dengan banyaknya obat racikan. Apakah terjadi interaksi, apakah terjadi obat yang memang tidak seharusnya di compounding, ternyata digerus karena memang itu obat-obatan misalnya salut dan lain-lain. Sebenarnya PR dari kejadian ini masih banyak. Jadi kalau nih teman-teman nih sebagian besar ada yang dosen nih ya, boleh nih dijadikan penelitian nih seberapa dampak kejadian sirup ini terhadap keamanan pengobatan alternatif, dalam hal ini adalah puyer ya, untuk pasien-pasien yang kemarin terpaksa harus dialihkan karena memang kekhawatiran yang terjadi. Nah, faktanya kalau kita lihat apa sih sebenarnya yang terjadi kasus yang kemarin ya, kasus yang terjadi ternyata kalau kita melihat gagal ginjal akut itu sudah terjadi bahkan ketika belum adanya kasus sirup ya, tetapi kenyataannya yang kasus yang kemarin hampir sebagian besar pada anak-anak yang menderita gagal ginjal akut itu dilaporkan atau disebabkan karena mengkonsumsi obat sediaan sirup yang memang sudah tercemar EG maupun DEG ya. Karena apa? Karena kalau kita lihat lagi setelah dicek kembali sediaan sirup yang di assessment sakitnya apa, kemudian obatnya apa, dan kemudian sampelnya diambil, ternyata sejumlah sirup yang diambil sampelnya ketika dilakukan pengecekan di laboratorium mendapatkan hasil adanya cemaran EG maupun DEG. Jadi kalau kita melihat formulasi, memang kenapa sih formulasi itu harus dilakukan kalau misalnya sediaan yang originator ya atau inovator itu tentunya dia sudah melakukan uji klinik dan mendapatkan formula yang baik. Tetapi kalau kita melihat sediaan yang generik atau kopi atau generik berlogo atau generik bermerek ya, biasanya mereka mengambil dari kopi molekul aktifnya, kemudian dibantu sediaan tambahan seperti tambahan pewarna, penstabil dan lain-lain, itu seharusnya berdasarkan sertifikat AOC-nya tidak mengalami cemaran. Tetapi ternyata banyak juga terjadi cemaran. Makanya kadang-kadang perlu dilakukan peranan serta kita sebagai apoteker kalau misalnya kita memberikan obat kepada pasien, karena kalau kebanyakan sebagian besar obat non-inovator atau non-patent itu tidak ada survei marketnya, survei setelah post market, maka sebaiknya kita yang sebagai apoteker yang berperan. Kalau ada efek samping, ada hal-hal yang memang ternyata ini bukan reaksi dari penyakitnya, ini segera kita laporkan. Karena bisa jadi banyak hal terjadi, mungkin ada cemaran, mungkin juga ada ada efek samping yang tidak terduga, yang tidak tertera sebelumnya di dalam informasi leaflet ataupun brosur ya. Jadi dari kasus ini kita melihat bahwa banyak banget ternyata dijumpai hasil sampling mengatakan sejumlah sirup tidak memenuhi syarat.
Juga ditemukan bahan baku propilen glikel yang mengandung cemaran EG maupun DEG jauh di atas batas ambang, bahkan sampai ada yang mengandung 90%. Pertanyaannya kenapa? Karena memang ada beberapa mungkin dalam tanda kutip industri yang nakal yang sengaja menggunakan karena harganya jauh relatif lebih murah dibandingkan propilen glikolnya. Ya, jadi ini yang menjadi kita semua kecolongan terkait dengan kejadian cemaran ini. Nah, namun setelah kemudian apa yang terjadi yang kita alami, banyaknya kasus, kemudian timbul permasalahan di lapangan, nih sediaan sirup mana yang bisa dipakai, mana yang tidak, kan tidak bisa dipukul rata bahwa semua sediaan sirup itu mengandung cemaran. Sementara sisi lain pasien juga membutuhkan obat-obatan dengan sediaan sirup. Maka kemudian dilakukan banyak perbaikan-perbaikan dan inovasi-inovasi yang dilakukan oleh BPOM. Salah satunya adalah kalau teman-teman masuk ke dalam lamannya BPOM, teman-teman bisa melakukan akses dengan ini, cek klik. Ya, jadi cek klik ini memang disediakan oleh BPOM untuk membantu baik tenaga kefarmasian maupun tenaga kesehatan lainnya untuk mengecek apakah obat yang ada saat ini beredar sudah termasuk obat yang aman, sudah dinyatakan aman, atau obat yang memang masih dalam taraf investigasi. Nah, teman-teman bisa dengan yakin dan pede kalau teman-teman mendapatkan informasi ini dari memang lembaga yang sudah memiliki kewenangan untuk menetapkan keamanan obat. Nah, kalau kita lihat nih teman-teman, nih saya coba cek kembali ya, beberapa waktu yang lalu ketika menyiapkan materi, saya coba cek, ternyata kalau kita panggil di sini misalnya bisulfon gitu ya, saya ketik di sini bisulfon. Nah, di sini keluar nih yang sudah dinyatakan aman, bisulfon ekstra sirup sediaan 125, kemudian 60 mili, kemudian bisulfon kit. Nah, ini aman. Teman-teman misalnya mau ngeklik apa lagi sediaannya, nanti teman-teman tinggal klik di sini dan kemudian nanti akan muncul obat-obat yang sudah memang bisa digunakan dan dinyatakan aman. Jadi dengan adanya fasilitas atau akses ini, teman-teman tidak perlu khawatir lagi dan bisa meyakinkan kepada pasien bahwa sediaan ini sudah dijamin keamanannya oleh BPOM. Dan mulailah kita membantu ke masyarakat dengan mengeluarkan berita-berita yang memang positif, yang tidak membuat pasien secara psikologis terganggu ketika dokter sudah memutuskan atau kemudian apoteker memberikan rekomendasi terkait dengan sediaan sirup. Bahkan GP Farmasi pun juga sudah membantu gitu ya, menyiarkan produk-produk sirup yang saat ini sudah aman gitu ya. Nah, ada juga fakta yang teman-teman juga perlu ketahui. Jadi jangan kalau bahasa Jawa jangan digebyah gitu ya. Apa tuh artinya Bu Ulfa kalau jangan digebyah gitu? Jangan disamaratakan gitu ya bahwa semua sirup itu perlu kosolven ya. Kosolven yang akhirnya menimbulkan cemaran. Ada beberapa sediaan sirup yang memang tidak membutuhkan kosolven lagi kalau memang dia sudah larut gitu ya. Jadi artinya tidak semua sirup menggunakan kosolven dalam formulasi sehingga bisa saja kita nyatakan bahwa sediaan sirup itu aman. Jadi kosolven itu kan sebenarnya membantu kita untuk melarutkan ya zat aktif dari obat tersebut terhadap pelarutnya. Tapi kalau sudah mudah larut maka tidak perlu menggunakan kosolven ya. Jadi ini tidak semua sirup tidak aman. Dan kalau kita lihat sebenarnya di Farmakope Indonesia pun kalau kita kembali ke kamus cinta kita ya, sebenarnya masih diizinkan kok kalau cemarannya tidak lebih dari kategori atau ambang yang sudah ditetapkan. Dan ini peranan dari apoteker yang bekerja di bidang industri nih untuk melakukan pengecekan dengan cara-cara yang seperti yang pernah kita diajarkan di sekolah ya, kromatografi dan lain-lain. Nah, kita lihat lagi nih, tidak hanya BPOM, ternyata di Kementerian Kesehatan juga sudah membantu juga bersinergi dengan BPOM. Sudah banyak sediaan sirup yang digunakan dengan aman, tidak menggunakan pelarut yang berpotensi mengandung cemaran ED maupun DEG. Ya, jadi banyak juga sediaan sirup yang dinyatakan tidak mengandung cemaran ED maupun DEG, baik BPOM maupun Kementerian Kesehatan. Salah satunya adalah sediaan bisulfon ya. Nah, terus kemudian apalagi nih, ternyata juga kalau kita lihat selain tadi yang diklik itu penjaminan itu juga dilakukan terus-menerus dan informasi. Jadi kuncinya teman-teman tinggal masuk ke lamannya BPOM. Ya, di situ keluar semuanya. Daftar sirup, obat maupun suplemen, nggak cuma sirup ya. Obat tradisional, suplemen itu yang aman dipakai
sepanjang memang digunakan sesuai dengan indikasi dan aturan pakainya. Jadi bukan digunakan untuk hal-hal lain terkait dengan indikasi maupun penggunaan yang berlebihan, karena mungkin ya kalau untuk beberapa pasien yang batuknya nggak sembuh-sembuh, minum obat batuknya overdosis, atau mungkin obat penurun panas, anaknya panasnya nggak turun-turun, terus dia minum obat penurun panas baru 2 jam yang lalu minum lagi. Nah itu juga bukan berarti obat tersebut tidak aman, tetapi cara pakainya yang tidak benar sehingga menjadi tidak aman. Nah, hati-hati pada saat kita menyatakan keamanan obat. Nah, ini juga sediaan sirup yang aman ya digunakan, karena karena walaupun menggunakan pelarut gliserin, propilen glikol, polietilen glikol dan lain-lain, ini tetap setelah melakukan hasil uji, Kementerian Kesehatan juga menyatakan aman ya. Jadi dengan berita-berita baik ini di media massa, terus kemudian kita juga mungkin bisa bantu dengan memberikan akses kepada pasien. Silakan Pak, Bu, dilihat nih datanya kalau Bapak mau Ibu ragu terkait dengan keamanan, karena kita sebagai penjual mungkin dikiranya nanti kita punya kepentingan ya, Bapak Ibu bisa lakukan cek di sini. Jadi itu membuat keyakinan pasien untuk, oh iya ya obat saya aman. Nah itu tadi pendahuluan saja, karena nanti kita akan bertemu pasien-pasien yang memang secara preference akan lebih cocok menggunakan sediaan sirup. Jadi jangan sampai masa lalu yang kelam itu membuat akhirnya terapi yang tepat tidak diberikan dikarenakan hanya kekhawatiran ya. Jadi kita sudah bisa yakinkan pasien dengan cara kita yakinkan diri kita dengan menggunakan akses informasi yang benar untuk mendapatkan data yang tepat, sehingga kita bisa pede nih pada saat kita mengedukasi pasien ya. Oke, chapter yang kedua kita masuk ke batuk. Siapa ya di sini yang belum pernah batuk? Rasanya semua yang, atau ada nih jangan-jangan yang belum pernah batuk, saya aja nih yang overthinking ya. Tapi kalau saya lihat teman-teman saya hampir sebagian besar kayaknya udah pernah batuk deh. Ada yang belum pernah batuk? Kalau ada boleh di chatting ya. Rumusnya apa nih hidup tanpa batuk gitu ya. Kalau paling enggak kan kalau ketemu pacar itu pura-pura batuk gitu ya, walaupun bukan batuk sakit gitu ya. Batuk pura-pura itu juga batuk kan ya. Jadi kalau dilihat nih garing banget sih lucunya. Nggak enaknya kalau sendirian tuh ngobrol sendiri, ngomong sendiri, ketawa sendiri ya. Mudah-mudahan teman-teman ikut ketawa di sana. Oke, jadi kalau kita lihat sebenarnya batuk itu pertanda apa sih gitu ya? Batuk itu sebenarnya adalah pertanda normal tubuh kita bereaksi terhadap sesuatu yang dianggap tidak benar. Tetapi kalau misalnya dia menganggap sesuatu yang tidak benar, entah itu kemasukan sesuatu atau kena virus atau ada inflamasi, itu berlanjut tidak tertangani, maka batuk sendiri menjadi suatu penyakit. Ya, dianggap penyakit karena mengganggu segala sesuatu yang sifatnya mengganggu aktivitas, menurunkan produktivitas, apalagi sampai menimbulkan keluhan, maka sudah masuk ke kategori penyakit. Walaupun sebenarnya mekanisme batuk itu adalah mekanisme yang normal ketika tubuh misalnya kesedek, kemasukan benda asing dan lain-lain. Jadi itu suatu pertahanan ya untuk mengeluarkan benda asing yang masuk ke dalam tenggorokan atau ke dalam mulut kita. Jadi gitu ya, lebih alami. Nah, refleks yang terjadi ini digunakan untuk sebagai pertahanan. Jadi ketika sesuatu yang masuk itu secara otomatis langsung apa tuh refleks gitu ya, mengeluarkan gitu ya, membantu pengeluaran ya benda asing. Karena kalau misalnya teman-teman makan apa tuh, saya sering dulu makan apa ya, kayak misalnya yang tajam-tajam gitu ya, asinan atau terus kan kesedek gitu ya, nah langsung nah dia langsung mengeluarkan, artinya melindungi saluran nafas kita dari apapun yang secara tidak sengaja kita hirup maupun kita telan, dan kemudian dibantu dengan mengeluarkan secara otomatis dalam bentuk batuk gitu ya. Nah, banyak penyebab batuk. Nah, ini yang menjadi teman-teman harus tahu ya. Kalau kita bicara tata laksana batuk, tentunya teman-teman juga harus tahu. Walaupun mungkin penyebab batuk nanti akan bisa lagi dirinci lagi etiologinya ya. Bisa jadi karena rinitis alergi, karena sesak asma dan lain-lain. Tetapi hampir sebagian besar batuk ini disebabkan karena beberapa faktor. Antara lain yang pertama tadi adanya benda asing yang masuk, entah itu
makanan, entah itu apa gitu ya, yang sedap. Kemudian adanya patogen dalam hal ini bakteri, virus gitu ya, ketika masuk ke dalam tubuh kita. Kemudian post nasal drip, yaitu masuknya cairan yang di saluran hidung gitu ya, masuk ke dalam tenggorokan sehingga menjadi lendir di sini dan kemudian keluar ya. Jadi makanya kalau teman-teman ngelihat anak yang pilek gitu ya, segera ditangani. Jadi jangan di gitu terus ya, lama-lama mengumpul nih sekretnya, kemudian akhirnya turun ke dalam menjadi respon batuk. Kemudian akumulasi dari dahak atau sekresi dan terjadinya inflamasi. Nah, batuk karena inflamasi ini biasanya terjadi misalnya pada pasien-pasien PPOK, pasien asma gitu ya. Pasien yang memang kalau secara secara normalnya kalau pembuluh pernafasan pasien asma dengan pasien yang normal itu berbeda. Kalau pasien asma memang sudah terjadi inflamasi, dan ketika ada faktor pencetus maka inflamasi semakin membesar. Biasanya orang asma itu juga batuk disertai suara ngik-ngik gitu ya, atau dada tertekan dan lain-lain. Jadi kalau teman-teman melihat ada batuk, nah batuknya penyebabnya apa dulu nih gitu ya. Jangan langsung teman-teman, Bapak batuknya berdahak atau batuknya kering. Salah nggak? Ya nggak salah. Tetapi etiologinya teman-teman harus tahu penyebabnya apa. Dan teman-teman nanti akan mengerucut kepada sebenarnya ini bisa disuamedikasi atau tidak. Itu kucing saya tuh berisik. Oke, nah sekarang kalau kita lihat klasifikasi batuk ya, kalau teman-teman lihat batuk itu bisa dibedakan berdasarkan kondisi klinisnya maupun durasinya. Kalau berdasarkan durasinya, nah ini penting banget nih teman-teman harus tanyakan. Pada orang yang dewasa ketika datang dalam kondisi batuk, teman-teman harus tanya, batuknya ini lebih dari 3 minggu atau kurang dari 3 minggu. Kalau kurang dari 3 minggu berarti dia akut ya, dan itu masih bisa dilakukan swamedikasi. Artinya kita masih bisa bantu dengan pengobatan sendiri. Dengan catatan tidak ada komorbid lainnya, tidak ada penggunaan obat-obat yang menyebabkan batuk, tidak ada komorbid ya, related penyakit lainnya. Ya, dan memang durasinya kurang dari 3 minggu. Tetapi kalau teman-teman sudah menemukan batuk lebih dari 3 minggu ya, atau masuk ke subakut atau kronis 8 minggu, teman-teman harus hati-hati. Kenapa? Karena penggunaan obat batuk dengan self medikasi atau swamedikasi memang dikategorikan hanya untuk batuk-batuk golongan ringan dan sedang. Sedang dalam hal ini masih bisa beraktivitas gitu ya, tidak ada faktor penyebab yang membahayakan dan lain-lain. Jadi kalau sudah di atas 3 minggu di dalam tata laksana algoritma, nanti kita akan bahas sedikit ya, itu sebaiknya tidak dilakukan swamedikasi gitu ya. Nah, secara klinis batuk dibedakan menjadi 2, batuk berdahak dan batuk kering. Nah, ini teman-teman udah ahli banget nih. Sama ketika seorang pasien datang, selalu saya suka bercandanya begini sama teman-teman. Kalau misalnya ada pasien datang ke apotek kita, pertanyaan cuman batuknya berdahak atau batuknya kering, itu sama dengan pasien datang ke warung gitu ya. Ke warung juga begitu pertanyaannya, batuknya berdahak atau batuknya kering. Tidak salah, tetapi itu bukan pertanyaan pertama yang harus ditanyakan oleh kita. Pertanyaan pertama yang harus ditanyakan oleh kita, sudah berapa lama batuknya? Ya, terus baru nanti penyebabnya apa. Kenapa? Karena di situ menentukan apakah bisa disuamedikasi atau tidak bisa disuamedikasi. Nah, tetapi pada anak berbeda, teman-teman. Kalau tadi pada dewasa kurang dari 3 minggu, kalau anak-anak kurang dari 2 minggu. Ya, kurang dari 2 minggu itu dinyatakan akut, subakut 2-4 minggu, kronis itu dianggap 4 minggu. Nah, kronis ini penyebabnya macam-macam. Bisa anak mengalami bronkitis, bisa TBC, bisa asma, sinusitis, pneumonia dan lain-lain. Makanya untuk pasien anak dengan riwayat batuk yang berulang atau riwayat batuk lebih dari 2 minggu, teman-teman harus asesmen lebih lanjut. Apakah anak ini pernah didiagnosa bronkitis, apakah anak ini menderita asma dan lain-lain. Sehingga nanti teman-teman bisa memberikan terapi yang tepat gitu ya. Nah, kalau kita lihat tadi kan disampaikan batuk itu ada reaksi yang normal gitu ya terjadi pada tubuh kita ketika kemudian terjadi masuk benda asing, kemudian silia kita langsung refleks mengeluarkan sehingga dalam bentuk gitu ya, batuk gitu ya. Nah, ini gejala yang umum apabila juga terjadi infeksi pada saluran nafas. Biasanya periode awal infeksi saluran nafas itu disertai dengan batuk yang kering. Makanya kadang-kadang pasien kalau ditanya batuknya apa? Batuk kering kalau baru awal-awal karena adanya respon inflamasi pada saluran nafas. Namun, seiring dengan waktu
mungkin teman-teman juga ngerasain ya, tadinya awalnya batuknya kering, kok tiba-tiba jadi batuknya berdahak. Ini akibat dari respon inflamasi pada saluran nafas bawah yang memicu terjadinya produksi dari mukus. Jadi kalau ada inflamasi, mukus itu sebenarnya diproduksi untuk melindungi tuh saluran pernapas kita yang mengalami inflamasi. Semakin banyak mukusnya, nah tuh dahak semakin keluar, susah bernapas, nggak enak, dan lain-lain. Makanya mukus itu sebenarnya bisa dikeluarkan dengan normal pada saat kita batuk. Tapi semakin kental mukus, semakin banyak mukus atau terjadi hipersekresi, ini akan menyulitkan kita. Ya, jadi ini perlu dibantu dengan obat. Jadi kalau teman-teman ngelihat infeksi saluran nafas atas biasanya disertai dengan batuk kering, biasanya nanti diikuti dengan inflamasi dan kemudian masuk dengan produksi mukus. Untuk apa? Untuk melindungi terjadinya inflamasi di dalam saluran pernapasan kita. Nah, lalu bagaimana manajemen batuknya? Nah, kalau kita sudah sampai kepada durasi, asesmen apakah ada apa istilahnya penyakit komorbidnya, dan kemudian jawabannya, oh durasinya masih kurang dari 3 minggu, oh kurang dari 2 minggu, tidak ada penyakit komorbid, tidak disebabkan oleh hal-hal yang misalnya akibat penggunaan obat-obat tertentu sehingga harus di stop obatnya, ketika kita harus ngomong sama dokternya, hanya memang batuknya itu batuk ringan ya sampai sedang, dan bisa kita definisikan batuknya dari kering maupun berdahak, maka kita bisa melakukan tata laksana pengobatannya. Apa sih definisi batuk kering? Apa sih definisi batuk berdahak? Kalau batuk kering, teman-teman pasti tahu batuknya tanpa mukus gitu ya, nggak ada riaknya, kalau orang kita bilang ya nggak ada riaknya, dan biasanya disebabkan hampir sebagian besar karena misalnya GERD gitu ya, naiknya asam lambung, atau kemudian tadi ada postnasal drip ya, cairan dari hidung gitu pindah ke sini sehingga menimbulkan batuk ya, atau kemudian asma itu juga batuknya berat banget gitu gitu ya gitu, tapi nggak ada riaknya gitu ya. Tapi kalau batuk berdahak itu ditandai dengan adanya lendir. Ya, biasanya lendirnya ya bisa lebih sama dengan 30 mili. Ya nggak ada yang miliin sih, tapi ada lendirnya. Kalau ada yang miliin geli banget ya. Oke. Jadi itu ya. Nah, kalau kita lihat kembali bagaimana sih terjadinya hipersekresi mukus pada batuk ya. Produksi mukus ini kan tadi sudah saya sampaikan, itu sebenarnya alami terjadi dalam tubuh kita, di mana tubuh kita menganggap ini ada inflamasi, perlu pertahanan, maka dilindungi dengan cara ya udah buat tuh mukus supaya nanti tempel partikel-partikel asing yang mengganggu itu tertempel, dan kemudian nanti setelah tertempel lengket kemudian direfleksi dengan keluar gitu. Jadi indah banget gitu ya mekanisme yang diberikan oleh Allah kepada kita gitu ya. Jadi jangan juga dikit-dikit wah ini batuk nih, sakit nih, minum obat. Enggak. Minum obat diberikan ketika tepat indikasi, tepat kondisi, dan tepat waktunya. Jadi ini mekanisme alam yang memang kalau memang terlalu ringan dan bisa diatasi dengan non farmakologi, sebaiknya bisa dilakukan dengan non. Tapi kalau sudah mengganggu, sudah mulai merasa apalagi ini berulang, tata laksana yang tepat ini dibutuhkan ya. Jadi pada kondisi yang hipersekresi ketika tubuh melindungi, nah ini perlu adanya bantuan obat-obatan. Kenapa? Karena kalau tidak nanti akan menjadi terganggu. Nah, pada kondisi hipersekresi mukus ya, pada pasien-pasien dengan asma, PPOK, dan lain-lain, ini karena produksinya berlebihan, jadi si sapunya, kalau saya bilang sapu tuh mukosilernya ya, itu nggak mampu membersihkan. Akibatnya ya tadi, mukusnya masuk, akumulasi dalam paru-paru, akhirnya sulit bernafas, bahkan sampai terjadi kematian. Ya, jadi kalau udah ketemu pasien yang memang nggak bisa secara alami mengeluarkan dahaknya atau kesulitan, harus segera dibantu dengan pemberian obat untuk mengeluarkan dahaknya. Nah, jenis terapinya macam-macam. Nah, ini juga mekanismenya beda-beda, teman-teman. Dan ini juga membutuhkan kemampuan teman-teman. Kapan sih harus diberikan ekspektoran? Kapan sih harus diberikan mukolitik? Kapan sih harus diberikan mukoregulator? Dan kapan sih harus diberikan mukokinetik? Nah, sebelum sampai ke sana, kita coba cek kembali. Sebenarnya fungsinya apa nih? Contoh ya pada ekspektoran. Kalau kita bicara ekspektoran, artinya obat-obat ini, kita masuk ke sini aja, ekspektoran, artinya obat-obat ini kan digunakan untuk mengeluarkan mukus, ya, menginduksi, jadi dia tuh menginduksi jadinya batuk. Kenapa harus diinduksi batuknya? Supaya bisa keluar. Kebayang nggak kalau nggak ada batuknya? Mukusnya gimana cara keluarnya? Jadi cara kerjanya dia menginduksi terjadinya batuk
untuk mengeluarkan mukus. Tetapi mukus yang jumlahnya terlalu sedikit itu sulit untuk keluar. Makanya kemudian ekspektoran bekerja juga meningkatkan hidrasi dan meningkatkan sekresi musin supaya volumenya dapat dan kemudian mudah dikeluarkan. Ya, jadi kalau ketemu obat-obat pasien-pasien yang membutuhkan ekspektoran adalah pasien-pasien di mana dia batuknya itu mungkin sulit untuk keluar sehingga perlu dilakukan hidrasi kemudian sekresi musin sehingga nanti mendapatkan volume tertentu dan diberikan ekspektoran terinduksi terjadinya batuk, kemudian menjadi mudah mengeluarkan batuknya ya. Ini contoh obat-obat ekspektoran misalnya guaifenesin maupun hipertonik salin. Ya, ini bisa teman-teman jadikan referensi. Nah, bagaimana dengan mukoregulator? Untuk mukoregulator yang mekanisme yang terjadi adalah dia menurunkan aktivitas inflamasi. Jadi inflamasi yang terjadi tadi seperti di awal adanya benda asing, infeksi, saluran pernafasan dan lain-lain jadi inflamasi, kemudian keluar mukus untuk perlindungan untuk menempelnya benda-benda asing. Nah, antiinflamasi semakin tinggi, semakin besar, maka yang terjadi mukusnya semakin banyak. Ya, untuk melindungi gitu. Semakin banyak mukusnya, maka semakin PR banget untuk ngeluarinya. Makanya mukoregulator itu bertujuan atau bekerja dengan menurunkan aktivitas antiinflamasi, menghambat fisiologis mukus, dan kemudian kalau antiinflamasinya aktivitas sudah berkurang, maka hipersekresi mukusnya jadi berkurang. Ya, nah contoh obat-obatan ini adalah antikolinergik, kemudian antibiotik golongan makrolida dan glukokortikoid. Ya, ini yang mukoregulator. Nah, bagaimana dengan mukolitik? Nah, teman-teman sering kan mendapatkan beberapa obat yang di pasaran ya, N-asetilsistein, erdostein, dokter memberikan itu ketika memang mukusnya susah banget dikeluarin, gendut banget di sini ceritanya. Akhirnya dilakukan dipecah gitu ya, proteinnya dipecah supaya jadi kecil-kecil, jadi keluarnya gampang gitu ya. Udah batuknya kuat tapi nggak keluar-keluar, ya dokter biasanya pakai N-asetilsistein dan erdostein untuk memecah gitu ya, memecah di sulfidanya sehingga mukusnya menjadi kecil-kecil, kekentalannya juga berkurang sehingga mudah dikeluarkan. Nah, yang keempat, banyak banget kan, seri batuk aja ada 4 batuk yang berdahak ini, belum batuk kering ya teman-teman ya. Seri keempat adalah mukokinetik. Ya, mukokinetik ini tujuannya salah satunya adalah juga bertujuan untuk memudahkan mengeluarkan mukus. Caranya gimana? Diencerkan ya. Diencerkan mukusnya, kemudian apalagi pergerakan mukosilia saluran nafasnya ditingkatkan. Jadi lebih rajin nyapunya gitu ya, biar set gitu keluar ya. Tapi efeknya kadang-kadang ini kalau teman-teman tidak bisa memberikan edukasi atau informasi kepada pasien-pasien yang menggunakan obat seperti misalnya bromhexin atau ambroxol itu biasanya mengeluh, kok saya malah minum obatnya tambah batuk ya. Ya memang cara kerjanya adalah dia meningkatkan pergerakan mukosilia ini. Sehingga kalau mukosilia ini pergerakannya semakin meningkat, maka refleks batuknya akan semakin banyak. Tapi ini tujuannya untuk apa? Untuk mengeluarkan gitu ya. Jadi ini teman-teman harus edukasi, bukan berarti obatnya nggak mempan ya. Contoh dari obat ini bromhexin adalah bisolfon ya. Jadi lebih ke arah kita edukasi memang cara kerja obat itu untuk merangsang mukosilia bergerak lebih cepat gitu ya, sehingga obat-obat tersebut sehingga bisa mengeluarkan lendir dalam jumlah yang cukup. Walaupun juga sisi lain dia mengencerkan mukusnya sehingga mudah mudah dikeluarkan ya. Jadi kalau kita lihat mekanismenya kerja bromhexin, nanti kalau teman-teman memberikan saran kepada pasien dengan pasien berdahak menggunakan bromhexin, maka teman-teman harus ingat TLC gitu ya. TLC mukus gitu aja, 3 hal aja TLC. T yang pertama tin, kemudian loosen, yang C-nya ada clear. Tin artinya mengencerkan dahak. Sampaikan kepada pasien yang menggunakan bromhexin, maka bromhexin akan bekerja mengencerkan dahak, tins, kemudian dia mengurangi lekatan dahaknya nggak melekat di sini, jadi lemnya dikurangin gitu ya kalau kita bicara sama pasien. Dan kemudian kalau lemnya berkurang, udah diencerin, lemnya berkurang, maka gampang banget ngeluarin dahaknya. Ya, jadi mekanisme kerjanya secara singkat, dia meningkatkan sekresi cairan serial bronkial, kemudian dipecah-pecah lagi tuh fragmennya, sehingga kentalnya juga bisa
teratasi, tidak terlalu kental dan membentuk gumpalan, dan kemudian silianya mulai bekerja. Set, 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 set. Jadi ya, TLC mukus, ingat-ingat itu ya. Jadi mengencerkan, mengurangi lekatan, mengeluarkan dahak, kemudian meningkatkan silia sehingga mukus bisa bekerja, bisa tidak menempel, kemudian bisa dikeluarkan dengan cara mudah. Nah, efek dari ini kadang-kadang pada beberapa pasien merasa, karena kadang-kadang pasien tuh punya parameter gini, saya minum obat batuk, saya tahu obat batuk ini manjur atau efektif kalau batuk saya sembuh. Enggak gitu juga. Kalau masih banyak sekresinya, gimana caranya mau sembuh? Ya harus sekresinya dikeluarin dulu. Caranya gimana? Macam-macam tadi. Ada yang dipecah, ada yang kekentalannya dikurangin gitu ya. Ada yang lekatan dahaknya dikurangin, ada yang dengan mengaktifkan mukosilianya sehingga bisa mengeluarkan. Nah, ini harus dipahami bahwa batuk itu suatu proses untuk mengeluarkan, dan itu penyembuhan ya. Jadi selama batuknya itu dahaknya masih keluar, masih bisa ditangani dengan baik. Nah, ini ada beberapa penelitian yang saya ambil yang dilakukan ya terhadap 88 orang pasien ya dengan eksaserbasi akut dan bronkiektasis. Ternyata dibandingkan placebo gitu ya, ternyata pemberian bromhexin itu memiliki efek terapi yang sangat baik terhadap perbaikan batuk gitu ya. Dapat dilihat dari skor batuknya semakin lama semakin menurun. Ya, tapi ya tadi ya kembali lagi, banyak orang yang berpikir bahwa oh ini batuk itu sembuh kalau batuknya berhenti. Enggak juga. Batuk sembuh ketika bisa berhasil mengeluarkan semua mukus. Caranya bisa dengan sendiri, bisa dengan dibantu obat. Nah, obat-obatan yang bekerja tadi, salah satunya mengeluarkan batuk, biasanya kadang-kadang merangsang untuk batuk, dan akhirnya pasti merasa, aku nggak cocok, aku stop. Nah, ini yang kita perlu sampaikan kepada pasien. Nah, bagaimana penggunaan dengan antibiotik? Ternyata kalau kita lihat pemberian, kadang-kadang dokter kan mengkombinasikan ya teman-teman, pemberian bromhexin dengan antibiotik, karena kita tahu tadi ada pemberian juga dalam tata laksana obat batuk adalah pemberian antibiotik gitu ya, untuk mengurangi inflamasinya. Nah, meningkatkan penetrasi, bromhexin bisa meningkatkan penetrasi dan konsentrasi antibiotik dalam jaringan, sehingga memberikan respon klinik yang lebih baik. Nah, jadi kalau misalnya nanti dikombinasikan bisa nggak? Bisa. Ya, karena apa? Karena dia meningkatkan penetrasi. Namun ya kadang-kadang memang pemberian dosisnya perlu diperhatikan ya. Apalagi kalau kita lihat antibiotik itu kan sebenarnya dengan resep dokter. Jadi kita jangan membuat keputusan dengan memberikan antibiotik A kemudian diberikan obat bromhexinnya ya. Tetapi secara studi penelitian mengatakan bahwa bromhexin itu memberikan perbaikan klinis yang sangat signifikan pada saat diberikan bersama-sama dengan antibiotik ya. Nah, ini PR lagi kalau ketemu pasien yang ibu hamil gitu ya. Karena pada pasien ibu hamil pemberian obat batuk juga ada beberapa kategori. Nah, teman-teman bisa lihat kembali apakah Bapak yang ibu hamil biasanya trimester pertama nih ya, bisa diperhatikan gitu. Kalau untuk pemberian bromhexin ini bisa diberikan untuk pada ibu hamil dengan kategori A. Kemudian ke asisten bisa nggak? Bisa, tapi kategorinya kategori B dan seterusnya. Nah, ini perlu teman-teman perhatikan. Tapi kalau untuk pasien dewasa atau lansia, dewasa dan lansia, pemberian dewasa dan lansia ini biasanya lebih dikhawatirkan karena kalau pasien lansia kan semua terjadi penurunan fungsi ginjal, ya, pembuluh darah, kemudian respon organ dan selainnya, dan kemudian ditambah lagi banyaknya obat-obatan yang digunakan secara bersama-samaan. Misalnya contoh pada pasien-pasien lansia yang menderita hipertensi, yang memang obatnya sebagian besar juga memicu batuk ya. Nah, ini menjadi PR juga karena kita tidak bisa bilang stop obatnya Pak, karena obat tersebut diberikan untuk mengurangi atau untuk tata laksana penyakit kronisnya. Nah, ini perlu koordinasi. Nah, untuk anak-anak, pada anak-anak usahakan pemilihan obat batuk itu yang tidak mengandung alkohol, kemudian rasanya yang enak, kemudian juga tidak menambahkan obat-obat dengan golongan adiksi ya seperti kodein, kecuali kalau memang dinyatakan perlu berdasarkan kondisi klinis. Nah, oke, kita sampai ke contoh kasus slide saya yang terakhir. Kayaknya enggak deh, ada 2 lagi. Waktu saya masih berapa lama ya? Contoh kasus ya, misalnya teman-teman ketemu ada wanita setengah baya datang ke apotik, dia pengen beli obat batuk gitu ya. Kemudian dia ngeluh, batuknya udah 1 minggu disertai dengan dahak, tapi dia sulit untuk mengeluarkan dahaknya. Dan sebelumnya dia sudah pakai nih bromhexin sirup bisolvon gitu ya 3 hari yang lalu, namun batuknya malah bertambah parah. Kalau dari kasus yang seperti ini, saya mau tanya sama teman-teman,
Ketika ada pasien datang nih, ini TTK saya, saya foto TTK saya. Datang kemudian dia ingin ingin membeli obat batuk, sudah menggunakan obat batuk, tapi batuknya tidak sembuh-sembuh. Sekarang dia mau cari obat yang lainnya. Teman-teman mau tanya apa nih kepada pasien sebelum teman-teman menyarankan apakah ini obatnya ini A atau B atau C? Informasi apa yang teman-teman ingin gali dari pasien ini? Boleh nggak teman-teman diskusi ke sama saya? Atau gini, kalau emang susah, teman-teman mau tanya apa? A, kayak itu lebih gampang gitu ya. A, sudah berapa lama batuknya? B, sudah pakai apa aja obat batuknya? C, ada penyakit lain nggak? A, B, C. A, sudah berapa lama? A, D, C. Ada yang tiga-tiganya A, B, C. A, sudah berapa lama? C, ada penyakit lain tidak? B, oh iya Bulusi, semuanya saya tanyakan sih soalnya Bulusi A sampai C, tuh ada yang jawab, ada yang B, C, ada yang iya, memang betul teman-teman. Kalau saya tanya 3 pertanyaan itu teman-teman wajib tanya gitu ya. Informasi yang ingin Anda gali itu apa ya? Nggak cuma sudah berapa lama terus kasih obat dulu sih, bener tuh. A, B, C semuanya tuh bener Bu Eka Surabina Munte ya. Dari mana Bu? Tuh akhirnya semua jadi A, B, C. Tapi yang A juga bener gitu ya. Karena kan tadi Bu Lucy ngasih tahu kalau pertanyaan kalau ada pasien datang tanya dulu udah berapa lama. Kalau udah lebih dari 3 minggu kan nggak bisa dilakukan. Oh, ada yang C, banyak banget ini gerombolan C. Siapa nih apoteker lu dia semuanya C gitu ya. Penyakitnya apa nih Pak Bu? Jangan-jangan anak asma, rinitis asma. Kalau rinitis asma ya asmanya kan akibat dari batuknya akibat dari asma. Tata laksananya harus mengacu ke tata laksana asma. Ah, pertanyaannya nggak gampang ya. Sama di lapangan juga begitu. Makanya kadang-kadang di apa nih? C, karena sudah mengkonsumsi obat sebelumnya. Oh iya, ya karena sudah sebelumnya sudah dilakukan assessment gitu ya. Oke lah. Iya, aku terus sih waktunya kurang 10 menit lagi ya. Oke ya Bu, maaf ya Bu, saya kalau udah bercanda sama teman-teman suka gitu. Oke, makasih Bu diingetin waktunya. Jadi gitu ya teman-teman. Jadi kalau misalnya kita ketemu pasien, apa sih informasi yang ingin digali? Kembali lagi, itu pasien pertama kali datang atau enggak? Kalau emang pertama kali datang, teman-teman memang mau nggak mau, teman-teman harus assessment dari awal. Ya, assessmentnya apa? Nanti saya tunjukin ya. Metodenya bagaimana? Ada metodenya kalau soal medikasi. Kemudian obat apa yang disarankan? Ayo, obat apa? Ayo. Kira-kira obat apa teman-teman yang mau disarankan? Jawabannya pasti tergantung dari assessment gitu ya. Apakah dapat disuap medikasi atau harus refer ke dokter? Tergantung dari assessment. Oke. Teman-teman nih apa ya, kalau offline bisa bercanda ya, kalau online bisa bercanda juga kok ya di grup. Oke, jadi kalau teman-teman lihat ya, dalam tata laksana soal medikasi, teman-teman harus perhatiin gejalanya seperti apa. Kalau pasien datang dengan keadaan masih bisa beraktivitas, masih bisa bicara, tidak terjadi gangguan pernafasan, ya bisa melakukan aktivitas walaupun agak terganggu, batasan gejala itu oke, teman bisa lakukan soal medikasi. Jenis obatnya, misalnya teman-teman lihat, oh pasiennya udah pakai obat ini, kemudian harus tambah lagi obat-obat, berarti batasan jenis obat artinya obat mana nih ya teman-teman harus bisa berikan. Apakah teman-teman tahu, oh ini cocoknya obat ini, tapi ini obat keras, nggak bisa diberikan. Bukan OA. Oh ya, berarti nggak bisa dilakukan. Jumlah obatnya, berapa banyak obat diberikan. Misalnya teman-teman tahu, oh ini obatnya diberikannya harus maksimal 4 minggu, tapi ini pasiennya lebih dari 4 minggu terapi misalnya gitu ya, itu tidak bisa diberikan terus-menerus gitu ya. Durasi penggunaannya, nah, tadi saya yang sama durasi, artinya waktu penggunaannya tidak boleh kayak misalnya obat penurun panas gitu ya. Berapa nih durasi penggunaannya? Obat batuk bisa dikatakan obat ini memiliki efek yang optimal berapa lama digunakan. Nah, ini teman-teman baru lihat. Ketika ternyata pasien ini pakai obatnya terus-menerus dan tidak sembuh-sembuh, hanya menghilangkan simptomnya saja, nah teman-teman harus berpikir, ini akar masalahnya apa? Jadi jangan hanya keluhannya saja. Nah, ini adalah algoritma. Ini teman-teman bisa ambil di Blinded Stop. Ini saya suka banget buku ini, dan ini salah satu referensi yang saya jadikan sumber buku untuk penulisan buku saya yang terbit di September, buku soal medikasi. Jadi di buku soal medikasi saya ada tentang batuk, ini saya jadikan acuan. Nah, kalau teman-teman lihat, ketika ketemu pasien, ada titik-titik di mana teman-teman harus memperhatikan. Satu, durasi, kapan teman-teman harus refer itu merujuk ke dokter, ketika lebih dari 3 minggu. Ya. Terus apa lagi nih teman-teman? Ketika ada dahaknya ada darahnya, ditanyakan kepada pasien, apakah Bapak Ibu berdahak? Jawabannya ya.
Oh, bedahak. Apakah ada darahnya? Adakah ada hemoptisisnya? Di sini ada pecah darah, ada refer, udah nggak bisa gitu ya. Tapi kalau misalnya tidak ada dahaknya, ya teman-teman bisa lanjutkan assessment. Terus kemudian kalau misalnya ada gejala infeksi, misalnya demam, sudah 3 hari disertai dengan batuk, berarti ada associate infeksi, berarti teman-teman harus refer. Ya, tapi kalau misalnya infeksinya ini misalnya ringan, masih bisa diatasi, tidak terlalu berat, tidak terlalu mengganggu, teman-teman mungkin bisa melakukan assessment dan kemudian memberikan terapi. Ya, jadi ini tata laksana yang teman-teman bisa ikutin dengan mudah gitu ya pada saat teman-teman memberikan edukasi atau swamedikasi terkait batuk. Bendera merahnya kalau batuk ini yang nggak boleh diberikan. Hanya swamedikasi yang diberikan bila ini tidak terjadi. Tidak ada nafas sulit napas gitu ya, demam, nyeri dada tadi yang mungkin ya salah satunya ya asma, salah satunya juga PPOK, pneumonia ya. Kemudian penurunan berat badan yang berlebihan. Pikirkan kalau terjadi ini kemungkinan harus dirujuk karena pikirkan kasus yang ini mungkin terjadi pada pasien. Kalau memang pasiennya nggak tahu, tapi kalau pasiennya tahu, kita assessment aja. Bapak pernah didiagnosa kanker, pernah didiagnosa pneumonia, atau Bapak pernah didiagnosa penyakit lainnya. Kalau iya dan kemudian dia batuk, pikirkan untuk merujuk ke dokter. Gitu ya. Nah, jadi kalau swamedikasi ya teman-teman harus satu pikirkan tanda bahaya. Artinya tadi ada darahnya enggak, disertai nyeri dada atau enggak, durasi gejalanya udah berapa lama, lebih dari 3 minggu, pikirkan untuk di-refer lah gitu ya. Masalahnya berulang, oh jangan-jangan ini rinitis alergi gitu ya, berarti alergi yang harus kita laksana. Apakah ternyata pengobatannya gagal, kenapa gagalnya, cara pakainya kah, mungkin edukasinya kita nggak benar, dugaan reaksi obat karena tadi penggunaan obat lainnya, atau mungkin kita memberikan informasinya nggak tepat gitu ya, jadi kita perlu lebih lanjut untuk melakukan assessment dan kemudian mengedukasi, memperbaiki cara edukasi kita. Ini ada 3 metode ya untuk melakukan swamedikasi teman-teman. Sit down sure, as method, WAM. Tapi kalau saya lebih suka, tergantung pasiennya. Kalau pasiennya sibuk banget dan tidak terlalu berat, kita cukup pakai WAM. Cuman ringan gitu. Tapi kalau pasiennya penyakitnya cukup berat atau mungkin bekas tindakan, waktunya cukup, ini sit down sure lebih bagus ya. Sit down sure tuh lokasinya di mana, bagaimana tingkat keberatannya, bagaimana kondisi saat ini, berapa lama durasi terjadi onset batuknya itu setiap pagi, setiap malam atau setiap apa, ada simptom lain nggak seperti nyeri dada. Nah ini kalau teman-teman pasiennya punya waktu yang cukup dan memang rasanya kondisinya berat sehingga teman-teman perlu lagi lakukan assessment lebih lanjut gitu ya, lebih dalam. Tapi kalau waktunya pasien pendek, teman-teman juga melihat tidak ada gejala yang terlalu berat, teman-teman bisa pakai metode WAM. Who is the patient? Siapa pasiennya? Hamil, lansia, anak-anak, ya. Kemudian gejalanya seperti apa? Sudah berapa lama gejalanya? Kemarin minum obat apa? Gitu ya. Apakah ada obat lain nggak yang dikonsumsi rutin? Ini cukup. Ya, tapi kalau misalnya mau nanya lebih lengkap dikit deh, karena pasien punya waktu dan kita masih ragu-ragu, bisa pakai AS method. Other simptomnya yang mungkin teman-teman nggak tangkap, oh batuk dia ngeluh batuk doang. Misalnya kita tanya lagi, Pak, Bu, batuknya disertai dengan sesak nggak? Misalnya gitu, Pak, Bu, batuknya disertai dengan nyeri nggak? Nah, atau ada danger symptom lainnya yang kita perlu sampaikan atau tanyakan. Atau ada nggak obat-obatan yang diminum saat ini untuk mengobati gejala? Jangan-jangan dia udah minum obat lain yang diberikan dokter, tapi dia nggak merasa nggak sembuh dari minum obat lain. Jadi ini bisa dipilih mana yang tepat tergantung dari situasi kondisi pasien dan waktu yang dialokasikan oleh pasien yang kita lihat. Jadi secara total, alur proses dalam swamedikasi pasien adalah yang pertama assessment pasien, berapa lama keluhannya, ada nggak penyakit penyertanya, saat ini pasien menggunakan obat apa aja untuk menghilangkan simptom, ya kadang-kadang pasien suka menggunakan obat lain. Kemudian ketika kita masuk pemilihan obat, kita cek kembali, kalau kita kasih obatnya, ada nggak masalah terkait dengan obat yang diberikan, cara pakainya bisa nggak, waktu frekuensinya mengganggu pasien enggak, penggunaan obatnya adakah masalah dengan interaksi, apakah ada masalah dengan stabilitas obat, dan lain-lain. Cara penggunaan, penyimpanan, edukasi gaya hidup ini kadang-kadang lewat dari kita. Kita nggak pernah ngasih tahu kepada pasien, Pak, Bu, obat ini hanya bekerja untuk membantu, tapi faktor pencetus harus dihilangkan. Misalnya apa? Tadi ngerokok misalnya. Atau misalnya apa? Penyimpanan tidak tepat, tidak benar, maka stabilitas obatnya akan terganggu. Atau yang sering kita lewatin adalah apa? Informasi terkait dengan kadaluarsa. Orang kan selalu berpikir kadaluarsa. Kadaluarsa itu obat yang tertera di label. Padahal kalau kita lihat obat sediaan sirup, ketika sudah dibuka,
maka ketika sudah dibuka kadaluarsanya berbeda. Berapa lama berbeda? Nanti kita jelasin ya. Terus baru kita lakukan monitoring, kita tanya bagaimana batuk yang mereda. Kalau dia bilang belum mereda, terus kita lihat lagi, kita assessment terus dia masih bisa beraktivitas normal dan itu efek dari kerja obat, kita dampingi dan kita kuatkan, kita lanjutkan ya. Sampai kita temukan ini efektif dan aman untuk pasiennya. Jadi kembali lagi tadi kasus di atas ya, obat apa yang tepat? Kalau untuk batuk yang memang udah dia bilang berdahak selama 1 minggu, tadi bisa diberikan obat apa? Ekspektoran ya. Bagaimana mekanisme kerjanya? Tentunya mekanismenya karena dia merasa batuknya itu berdahak dan mengganggu, tentunya cari yang obat-obatan yang bisa memecah, membantu mengeluarkan. Nah, informasi dan edukasi apa yang perlu diberikan? Kira-kira edukasi apa teman-teman yang perlu diberikan? Selain aturan pakai, bagaimana penyimpanan obat tersebut di rumah? Nah, oke, kita breakdown ya. Ini contoh nih. Kalau teman-teman lihat di dalam sediaan obat itu semua ada informasi. Jadi teman-teman nggak perlu mencari-cari di Google, di Universitas Google Mandiri ya, atau UGM gitu ya. Di sini ada informasi yang jelas. Misalnya tadi pasiennya batuk, kita bisa berikan Bisolfon ekstra. Ini contoh ya. Kenapa? Karena pasien obat ini mengandung bromhexin dan guaifenesin, di mana 2 obat itu bekerja sekaligus mengencerkan satu sisi, sedangkan guaifenesinnya meningkatkan aliran saluran pernafasan. Jadi bisa meredakan batuk sekaligus mempermudah. Nah, di sini juga disampaikan terkait dengan dosisnya. Jadi kita bisa menggunakan guidance dosis ini, dosis rata-rata. Kalau untuk pasien yang dewasa, tadi kan dewasa ya, 10 mili 3 kali sehari. Ini perlu disampaikan supaya pasien tidak overdosis gitu ya. Nah, bagaimana dengan penyimpanannya? Kalau kita lihat pertanyaan-pertanyaan yang sering ditanyakan pasien ya, contoh yang tadi yang kasus yang ini nih teman-teman. Mana tadi ya? Oh tadi yang kasus pasien. Nah ini tadi. Nih dia kan bilang batuknya bertambah parah. Ya, jadi ini pertanyaan yang sering ditanyakan pasien, kita record dan kemudian kita istilahnya kita punya kunci jawaban lah di otak kita ya. Pertanyaan yang sering ditanyakan pada pasien yang batuk, biasanya dia tanya, kalau saya minum obat ini kok sering batuk? Jawabannya apa? Jawabannya dibuat kayak bukan hafalan ya. Jawabannya dibuat paten gitu ya, supaya nanti TTK-nya juga diberikan edukasi yang tepat gitu ya, memberikan informasinya. Untuk penggunaan bromhexin, refleks batuk merupakan hal yang normal yang diperlukan untuk memberikan reaksi terhadap pengeluaran dahak yang berlebihan di saluran nafas. Misalnya begitu. Apakah boleh digunakan untuk ibu hamil dan menyusui? Nah, ini juga pertanyaan yang sering ditanyakan. Jawab aja, boleh. Tetapi sebaiknya dihindari selama 3 bulan pertama, selama kehamilan maupun menyusui. Gitu ya. Pertanyaan apa yang sering ditanyakan oleh pasien? Boleh nggak digunakan untuk dewasa? Kadang-kadang kan sirupnya suka disimpan tuh. Oh boleh, karena untuk anak usia 2 tahun diizinkan untuk menggunakan obat tersebut gitu ya, Bisolfon ekstra. Bagaimana penyimpanan? Nah ini yang saya mau sampaikan pada teman-teman. Kalau ada kadaluarsanya, tanggal kadaluarsa di label itu lebih dari 1 tahun, misalnya sekarang beli bulan Juli ya 2023, kadaluarsanya Desember 2024, 1 tahun lebih. Berarti teman-teman tidak boleh lebih dari 1 tahun. Ketika sudah dibuka, masa kadaluarsanya harus maksimal 1 tahun. Dengan catatan disimpan di tempat yang benar, di suhu yang benar. Tapi ketika masa kadaluarsanya misalnya, ini kan belinya sekarang ini Juli 2023. Ternyata kadaluarsanya Desember 2023, maka mengikuti kadaluarsa. Jadi mengikuti yang terpendek. Kalau kadaluarsanya lebih jauh dari 1 tahun, maka maksimal 1 tahun. Nah, ini perlu teman-teman edukasi. Jadi jangan sampai pasien buka sekarang terus simpen terus sampai kadaluarsa 2 tahun ya. Padahal tuh biogenosisnya udah berubah. Itu aja Bu Ulfa, terima kasih atas waktunya. Mungkin saya kelebihan dikit ya. Terima kasih banyak sudah menyimak dan mohon maaf jika ada kekurangan. Terima kasih. Baik, terima kasih Apoteker Lucy. Sangat bermanfaat sekali ya untuk materinya yang disampaikan, dan ini memang realita di lapangan sering sekali kasus semacam ini kita temukan ya. Apalagi ini setelah pandemik nggak berakhir, nggak ada masker-masker lagi, kayaknya udah mulai musim lagi nih batuk sama pilek. Nah, ini jadi kita sebagai tenaga kefarmasian yang ada di lini depan harus pinter-pinter dan punya banyak materi ya, bagaimana cara kita mengobservasi, kemudian bagaimana kita menggali informasi sebanyak-banyaknya sehingga kita bisa menentukan
terapi yang paling tepat ketika kita swamedikasi. Terima kasih Apoteker Lucy. Baik, untuk yang mau bertanya ditahan dulu ya. Untuk yang bertanya ditahan dulu, nanti ada sesi